Haft kaszubski. Wielobarwna sztuka nadająca charakteru i wyjątkowości pomorskiemu regionowi. Jego początki, pochodzenie i fenomen od dawna spędzają sen z powiek wielu badaczom i obserwatorom zjawisk kultury. Bo nie wszystko jest takie oczywiste. Najstarszą szkołą haftu kaszubskiego jest szkoła żukowska. Czy aby na pewno tak jest? Czy haft żukowski faktycznie jest najstarszym haftem kaszubskim? Skąd wziął się tak często powtarzany pogląd? W środowisku kaszubskim w zasadzie funkcjonują dwie wersje historii haftu kaszubskiego. Pierwsza z nich wiąże się z ośrodkiem żukowskim i z pewnym takim tradycją, próbą nawiązania tradycji haftu klasztornego z haftem kaszubskim. Prawdopodobnie wersja ta została rozpropagowana przez siostry Jadwigę i Zofię Ptach, twórczynie żukowskiej odmiany haftu kaszubskiego. Według tego przekazu nauczyły się sztuki hafciarskiej, wzornictwa, kolorystyki od swojej babki Marianny Okoniewskiej, która była według tego przekazu znowuż uczennicą ostatniej żukowskiej zakonnicy. I od niej przejęła te umiejętności, które następnie przekazała swoim wnuczkom, właśnie siostrom Ptach. Być może to odwołanie ma na celu podkreślenie pewnej dawności, starości, autentyczności haftu kaszubskiego. Niestety nie ma potwierdzenia w faktach, ani w materiale ikonograficznym, ani w samych obiektach sztuki hafciarskiej. Natomiast realistyczna, znajdująca potwierdzenie jest ta wersja, która mówi o tym, iż haft kaszubski datuje się na początek wieku XX, a więc tutaj choćby przez samo porównanie, szkoła żukowska lata 30, haft stworzony przez panią Teodorę Gulgowską we Wdzydzach Kiszewskich, to sam początek XX wieku, pierwszy kurs w 1906 roku był prowadzony, więc choćby ta odległość czasowa sprawia, że ta wersja pierwsza nie wytrzymuje tutaj krytyki. Początków haftu kaszubskiego należy więc szukać w działalności Teodory Gulgowskiej, Niemki, która przyjechała na Pomorze i wraz z mężem Izydorem zakupiła ziemię we Wdzydzach Kiszewskich pod planowane Muzeum Kaszubskie. Wykupiła od miejscowego gospodarza chałupę podcieniową, tworząc w 1906 roku pierwsze w Polsce muzeum na wolnym powietrzu. Wiele osób wiąże haft kaszubski z dawnym haftem klasztornym, bo na Kaszubach rozwijały się dwa ośrodki religijne, Norbertanek w Żukowie i Cysterek w Żarnowcu. Powiązania te mogą być jedynie pośrednie, choć niewykluczone, że inspiracją dla Gulgowskiej były też paramenty kościelne. W skarbcach obu klasztorów zachowały się bowiem obiekty z tamtego czasu, które dzięki przetworzeniu przez hafciarkę mogły przeniknąć do sztuki regionalnej. Przyjechała tutaj pani Gulgowska, Teodora Gulgowska razem ze swoim mężem Izydorem i to były czasy końca stulecia, XIX stulecia, początek XX stulecia. Był taki przełomowy dla rękodzieła, dla przemysłu domowego, rzemiosła i rękodzieła. Pewne rzeczy zanikały, ale był taki trend światowy, europejski powiedzmy, na pewno, może nie światowy, ale europejski, który przywracał rękodziełu ludowemu i rzemiosłu właściwą rangę. Ponieważ, jak mówię, uprzemysłowienie powodowało, że te rzemiosła zanikały. W społeczeństwie szerzyła się bieda. Bo wiadomo, jeżeli były nie gliniane, ale metalowe garnki, jeżeli haft maszynowy, który powstał w 1828 zaczął się szerzyć, w związku z tym, gdzie było miejsce na robótki ręczne. To był taki prąd artystyczny i społeczny zarazem, gospodarczy. Było tutaj bardzo dużo kobiet, które nie pracowały. Trzeba było, że tak powiem, brzydko zagospodarować ten wolny czas. Idąc na bazie tychże trendów, pani Gulgowska zaproponowała miejscowym kobietom, a w sumie ich było ponad 100, już mówię o hafciarkach wyszkolonych, wcześniej to były wiejskie dziewczęta, które w ogóle nie miały żadnego kontaktu z igłą i z nitką. I zaproponowała warsztaty tym dziewczętom, na których to warsztatach nauczyła je podstawowych technik haftu, kompozycji, to już na dalekim etapie, w ogóle obsługiwania się igłą i nitką. Był to ogólnie europejski taki trend do szukania piękna w sztuce ludowej. I w zasadzie łącząc te wszystkie nurty, tu we Wdzydzach Gulgowska założyła taką szkółkę dla miejscowych dziewcząt.
Gulgowska czerpała inspiracje ze starych czepców, złotnic, zmalowanych na szkle obrazów, z polichromowanych mebli i ceramiki. Starała się zachować efekt wiejskości w hafcie, dodając listowie i pnącza. Szybko okazało się, że hafciarstwo przynosi powodzenie handlowe w Berlinie i Gdańsku, a także nagrody na wystawach rękodzieła w Niemczech oraz pozytywne opinie w prasie. Właśnie to rozbudziło kaszubski patriotyzm i ambicje twórcze innych osób. Kontynuatorem popularyzacji haftów kaszubskich był pan Maksymilian Lewandowski, nauczyciel z Bzyc Tucholskich, później też w Kościerzynie i w Kosobutach w powiecie chojnickim, przyjaciel Izydora Gulgowskiego. Początkowo on współpracował w dziedzinie haftu kaszubskiego z panią Gulgowską. Z czasem jednak poróżnili się. Być może tutaj powodem była bezustanna zmiana i poszukiwanie właściwego wyrazu haftu przez panią Gulgowską, czyli poszukiwanie formy, kompozycji, kolorystyki. Maksymilian Lewandowski podjął decyzję o tworzeniu własnych kompozycji, wyklarowaniu ornamentyki kaszubskiej, a nade wszystko to jemu zawdzięczamy siedmiobarwną kolorystykę haftu, czyli 3 odcienie koloru niebieskiego, kolor zielony, czerwony, żółty i czarny. Lewandowski stworzył propozycję klarowną, łatwą i przede wszystkim konkretną, która spodobała się innym kaszubkom uczestniczącym w około 100 kursach hafciarskich prowadzonych przez Lewandowskiego w Kościerzynie i Kartuzach. Taki kurs przeszły też siostry Ptachówny, które uważane są za założycielki żukowskiej szkoły haftu. Pamiętam panie Żukowa, słynne hafciarki Jadwigę i Zofię Ptach, które mnie właśnie uczyły tego haftu wtedy, kiedy ja miałem 10 lat. Wtedy, kiedy po raz pierwszy się spotkałem z tym, żeby malować farbami akwarelowymi skomponowane, narysowane wzory przez te panie. Tam był początek znajomości, zapoznawanie się z haftem żukowskim. W hafcie żukowskim to jest haft charakteryzujący się 7 kolorami. 3 odcienie koloru niebieskiego, żółty, czerwony, zielony i czarny. Czasami zdarza się kolor brązowy, ale wtedy, kiedy w kompozycji tej znajduje się dzbanek albo koszyk, w którym są kwiaty, wtedy ten koszyk czy dzbanek jest w kolorze brązowym. Bywa tak, że różyczka jest haftowana w 3 odcieniach czerwieni, z bordo włącznie, ale to już jest w tej chwili mniej, bo trzeba naprawdę doskonale umieć dobrać te 3 odcienie koloru. I my właśnie jesteśmy tutaj w tym naszej izbie haftu kaszubskiego. Powstała ona dzięki działaczom Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego i tu właśnie w dawnych zabudowaniach poklasztornych mieści się ta izba i warto ją odwiedzić, warto tutaj zobaczyć prace wykonane zarówno niedawno, jeszcze przez żyjące hafciarki, jak i te prace, które wykonały osoby już, których nie ma pośród nas, i porównać rzeczywiście te prace z tamtymi. Również na terenie naszego kościoła są elementy haftu, które pozostawiły siostry Norbertanki. To wszystko daje takie pełne wyobrażenie, jak rzeczywiście ten haft się rozwijał, jak on dalej żyje, bo przecież haft kaszubski to nie jest tylko pielęgnowanie tradycji, ale to jest tak naprawdę dalsze tworzenie. Każda hafciarka ma swoją własną szkołę, można by tak powiedzieć, i ona, opierając się o to abecadło, rozwija to, wkładając własne serce i własną wyobraźnię. Kolory, 7 kolorów w haftach kaszubskich, żukowskim, już wiersz o tym mówi nawet, jest taki wiersz 7 kolorów, że niebieskie, jasno niebieski to kolor jezior, średnio niebieski kolor rzek, 3 kolor ciemny, kolor morza. Żółty kolor to albo jedni uważają, że jest to kolor słońca, a drudzy mówią, że jest to kolor bardzo kiepskiej, marnej ziemi piaszczystej na Kaszubach. Czerwień to czerwień zachodzącego słońca, bo nie może to być czerwień bardzo jaskrawa. Zieleń to zieleń łąk, bo bywa także, że jest zieleń jasna i ciemna. Jasna to zieleń łąk, ciemna zieleń lasów, których jest na Kaszubach bardzo wiele. A czerń to różnie także interpretują. Życie na Kaszubach nie było łatwe.
Kolejną osobą, która zainteresowała się tworzeniem kaszubskiego haftu, była Franciszka Majkowska, siostra Aleksandra Majkowskiego, który stworzył konkurencyjne muzeum w stosunku do Wdzyckiego. Pani Franciszka skupiła wokół siebie grono hafciarek, wśród których taką najzdolniejszą uczennicą była Anna Konkel, nieżyjąca. Również była pani Elżbieta Ebel, świetna, znakomita hafciarka. No i wiele jeszcze innych pań, których w tym momencie nie przytoczę. Tradycję tej szkoły wejherowskiej kontynuuje w tej chwili koło hafciarskie, które powstało przy Zrzeszeniu Kaszubsko-Pomorskim oddział wejherowy. A czym się generalnie różni? W zasadzie kolory obracają się w gamie 7 zasadniczych kolorów, ale haft wejherowski szczególnie odznacza się tym, że te elementy haftu są drobniejsze i może jest akcent na większą ilość żółci, czerwieni. Także dla nas akurat ten haft jest, powiedzmy, osoba może mniej wprawna, to miałaby trudności, ale myślę, że nie. Wcześniej zaś niż szkoła wejherowska, bo już w okresie międzywojennym, ukształtowało się wzornictwo Puckiego Ośrodka Haftu Kaszubskiego. Haft pucki nawiązuje do tradycji haftów żarnowieckich. Znaczny wpływ na jego wzornictwo miała m.in. Bronisława Wrycza-Plińska, uczennica Głogowskiej, która w latach 20. i 30. organizowała kursy haftu w Pucku i okolicy. Wszyscy zgodnie podkreślają, że właśnie jej charakter wzornictwa przyczynił się do skrystalizowania odrębności tej grupy haftów. I tutaj w okresie międzywojennym prowadziły kursy haftu pani Antonina Pronobis, siostra księdza z Warzewa, pani Helena Miotk, pani Wryczanka. I one w okresie międzywojennym organizowały kursy tu na terenie powiatu morskiego. W Krokowej taki się odbył kurs, taki kurs był w Karwińskich Błotach, w Strzelnie, tam powstał Dom Ludowy. I w tym Domu Ludowym, ten Dom Ludowy zainicjował ksiądz Kręcki, który zresztą zginął w Pieśnicy później. I on organizował tam kursy też, właśnie te panie tam uczyły. W Pucku był taki kurs haftu. No a po II wojnie światowej to tutaj na terenie Pucka Zrzeszenie Kaszubskie, które powstało w 1956 roku. Proszę panią, oni dużo pracy włożyli też w rozwój tego haftu, szczególnie pan Torliński, gdy był prezesem, pan Tarnowski. Organizowali też wycieczki do klasztoru i panie, które haftowały, to tam niektóre motywy sobie z tych elementów odrysowywały i komponowały. Szczególnie zasłużona jest pani Helena Śliwińska. To była bardzo uzdolniona osoba, która pięknie projektowała. I ona właśnie wymyśliła falę, sieć i ten Mikołajek. To są te elementy, które odróżniają od innego haftu. Wzory kaszubskie podbiły serca nie tylko rodowitych Kaszubów, ale także osób mieszkających na skrajach naszego regionu. Nowe pomysły wniosły hafciarki z Tucholi. Nasz haft w Tucholi powstał w roku 1966 i od tej pory panie zaczęły haftować w kolorach złota i bursztynu. Elementy, które znajdują się na naszych serwetach, są to elementy takie same jak na Kaszubach, z wyjątkiem w jednej szkole, tucholskiej oczywiście, są 4 elementy, które nie znajdują się w żadnej innej szkole. Jest to haber duży, jest to róg obfitości, storczyk i taki element kwiatu, który nazwaliśmy orzechem włoskim. Po prostu dla podobieństwa, żeby można było odróżnić. I te elementy 4 nie znajdują się w żadnych innych szkołach i my różnimy się właśnie tym od szkoły borowiackiej. Natomiast resztę
elementów wszystko są pokrywane, tak jak w szkole tutaj kaszubskiej, wejherowskiej czy żukowskiej. Te elementy my również wykonujemy. Kolorystyka właśnie wywodzi się konkretnie z okolic Tucholi, z Borów Tucholskich, ponieważ porównujemy to do przepięknych lasów, barwy jesieni, a poza tym, jak legenda głosi, w Rudzkim Moście, niedaleko Tucholi, jest to zaledwie 1,5 kilometra, kiedyś była żwirownia i tam wykopywano właśnie bursztyny. I to był taki szlak bursztynów i dlatego panie w starszym wieku tak proponowały, że jednak bursztyn ma wszystkie odcienia, ma roślinki jeszcze w sobie też, które powstały na skutek rozrastania się i także z tych rzeczy korzystamy najwięcej i dlatego jest taka nazwa. Rozpowszechnienie wzorów kaszubskich możliwe było dzięki umiejętnemu propagowaniu nowych wzorów wdzyckich, wielu kursom prowadzonym na Kaszubach, szerokiej reklamie w prasie, dzięki czemu hafty pojawiały się nie tylko na wystawach, ale także zdobywały stałych odbiorców, np. w Niemczech. Wyroby wdzyckie rozpowszechniano też przez pośredników, m.in. w Wilnie i w Warszawie. Sprzedawano je także systemem domokrążnym w sezonie letnim na Wybrzeżu. Po wojnie popularyzacją haftu zajmowały się regionalne spółdzielnie cepeliowskie. Przemysł rękodzielniczy zapewniał pracę setkom kobiet na Pomorzu. Obecnie zainteresowanie zakupem serwet i obrusów z kaszubskimi haftami maleje, mimo to hafciarki nadal tworzą tę sztukę. Ja zajmuję się od dziecka z tym haftem kaszubskim. Ciągnęła mnie w to moja mama, także i nauczyłam moje wnuki haftować. Każdy jeden wzór, który ja haftuję, to pierw komponuję. Zawsze musi być dwustronny haft, tak jakby lewa strona jakby była prawą. Żadnych supełków, przeciągań. Także to musi być bardzo czyściutko. To jest teraz lewa strona, ta szorstka po przekuciu, a teraz będę rysowała. I tak ścieram tą kalkę maszynową i nacieram na tym kalce technicznej. Pierwszy wzorek zawsze troszeczkę gorzej wychodzi. No proszę. To jest właśnie ten motyw kwiatka. To nic. I teraz potem będę haftowała, żeby tu zakryć. Wychodzi już gąseczka. I będzie zaraz listeczek. Ten listek składa się z 2 połówek. Pierwszą ukośnie jadę, a teraz odwrotny kierunek skosu. Żeby było widać, że to listek się składa z 2 części. Teraz dokończam dalej gałązkę. Będzie cała gałązka z listkiem. Zakończyłam tu po prostu w kwiatku. Poprzekuwałam. Tu widać jest. Tu jest tak poprzekute. Coś takiego. I teraz ucinam. Gdyby na przykład tutaj jeszcze była gałązeczka z wąsikiem takim, to ona by była haftowana zielono też. A ten wąsik z kolei jest z wisienką, to ten haftujemy czarno i tutaj czerwona wisienka. Duże znaczenie dla rozwoju hafciarstwa na Pomorzu odegrały konkursy i wystawy organizowane co jakiś czas przez muzea, organizacje, towarzystwa regionalne, cepelie i domy kultury. Największy i posiadający wieloletnią tradycję odbywa się co roku w gminie Linia.
Obecnie na rozwój haftu wpływ ma w dużej mierze gust odbiorców, a jak wiemy jest różny i bywa zmienny. Dlatego idealnym sposobem na promocję tradycyjnego haftu jest połączenie go ze współczesnymi trendami. Jeżeli chodzi o szkoły tutaj haftu, to wykorzystujemy właściwie wszystkie szkoły haftu kaszubskiego. Preferencje też narzucają tak naprawdę sami klienci. Bardzo często jest tak, że w sezonie jesienno-zimowym królują hafty z szkół borowiackiej i tucholskiej. Na bardziej jakby eleganckie i stonowane wyjścia są hafty czepcowe, co do których też było kontrowersyjne wykorzystanie, ponieważ one bardziej takie eleganckie, z takim namiastką sakralności, że tak powiem, według niektórych osób nie mogły być wykorzystywane na torebkach. My zaryzykowaliśmy, wkomponowaliśmy i naprawdę fajnie się sprawdzają. Dla typowych jakby osób, które Kaszubszczyznę kojarzą głównie ze szkołą żukowską, są hafty żukowskie i takie jakby też głosy słyszymy. Bardzo wdzięczne i kolorowe właściwie wkomponowujące się w każdą torbę są hafty ze szkoły wdzyckiej. Jednak mówię, paleta, szkoła kartuska, szkoła pucka, szkoła wejherowska oczywiście, to wszystko jest wykorzystywane. Zaczęło się w sumie od studiowania, a potem jakoś rozwinęłam te swoje zainteresowania poprzez różne projekty, które realizowałam w szkole, na uczelni. No i również przez to, że otworzyłam tutaj swoją działalność, to chciałam poprzez to pokazać właśnie, rozwinąć właśnie jakoś rękodzieło kaszubskie, pokazać tą Kaszubszczyznę. I pierwsze kroki właśnie były w stronę biżuterii kaszubskiej. Ogólnie chodzi o to, że chciałam właśnie połączyć taką tradycyjność z nowoczesnością. Chciałam to połączyć, żeby zainteresowało też nie tylko starszych ludzi, ale i młodych. I oddźwięk był naprawdę duży, bo coraz więcej młodych ludzi kupuje właśnie biżuterię kaszubską i różne pudełeczka i inne gadżety. I myślę, że to jest bardzo dobre właśnie pokazanie Kaszub. Tak wygląda kaszubiaczek. Jeżeli jeszcze ktoś nie widział, to za chwileczkę zaprezentuję. Kaszubiaczek, taki był mój zamysł, żeby on pokazał haft kaszubski trochę w inny sposób, w taki bardziej nowoczesny, ale jednocześnie zachowując te takie podstawowe formy i kolory, które w tradycyjnej formie haftu są. Inne rzeczy to są kształty kaszubiaczka. Nie tylko kolory zachowałam, ale też kształty. To jest na przykład pawie oczko. I ja wymyśliłam sobie, że żeby to pawie oczko było podobne do tego tradycyjnego kształtu, czyli forma została zachowana, żółty element w środku, jakieś elementy przypominające właśnie haft, no i coś takiego ciekawego do trzymania, co również tutaj jest. Może mniej lub bardziej przypominają te tradycyjne formy. To jest na przykład pączek. Pączek, który na początku skojarzył mi się z serduszkiem. Ja go troszeczkę zmodyfikowałam. To jest oczywiście forma serca, ale ten element taki, który na środku tutaj widać, to jest ten żółty z tradycyjnego haftu wyciągnięty. Jeśli chodzi w ogóle o to, czym się inspiruje, to są takie dwie ścieżki. Jedna ścieżka to jest ta tradycyjna, taka, że dany haft wygląda tak, jak ma wyglądać dany haft, tak samo jak gryf ma wyglądać jak gryf i ma być rozpoznawalny, a druga ścieżka to jest to zabawa taka designerska, czyli użyć tego haftu w różnych jakichś odmianach, ale odmianach w ramach danej szkoły. Staram się jednak zachowywać daną szkołę, nie mieszać je. Czyli jednak troszeczkę właśnie takiej tradycji tam zachować, a przenieść to na rzeczy takie użytkowe, typu smycze, typu podkładki, kubki, żeby była zabawa tym wzorem, żeby było to rozpoznawalne i żeby ta tradycja wyszła spod tej strzechy, tak? Że ten haft to nie jest tylko serweta, mamy tutaj akurat serwetę, ale ten haft jest po prostu pięknym wzorem designerskim, który można spokojnie sobie przenosić i po prostu użytkowo go wykorzystywać. Haft jako przejaw regionalnej twórczości artystycznej Kaszub jest od lat dominującą dziedziną sztuki. Współczesny rozwój haftów kaszubskich jest zjawiskiem niezwykłym, uznawanym przez jego badaczy za ewenement nie mający analogii w kulturze innych regionów Polski. Hafty zaprojektowane ponad 100 lat temu przez Gulgowską nie nawiązywały do żywej tradycji hafciarskiej, bo takiej już wtedy nie było. Przyjęte zostały jednak przez społeczność kaszubską i w znacznym stopniu uznane za własne.
Haft ten jest zjawiskiem żywym, zmieniającym się, niezwykle popularnym i elastycznym, o czym może świadczyć wykształcenie się kilku szkół hafciarskich, historyczne już w Dzyckiej, Żukowskiej, Puckiej, Wejherowskiej. Do tradycji haftu kaszubskiego nawiązują również ośrodki w Chojnicach, Tucholi, Człuchowie, a całkiem niedawno ukształtowała się też szkoła słupska. Wykonywany przez liczne grono osób stał się symbolem i emblematem kaszubskości określającym region. Wzory kaszubskie okazują się atrakcyjne nie tylko dla rodowitych Kaszubów, ale też dla osób przybyłych na Pomorze, a pochodzących z różnych regionów Polski i Europy.